Helo, fy enw I yw Lisa Evans ac dwi'n artist ac yn cyflwynydd Cymraeg. Ar y foment dwi'n rhedeg y cwrs cyflwynwaith yn Ysgol Gelf Caerfyrddin. Y peth gorau am fod yn cyflwynydd yw'r ffaith bod yn gallu creu gwaith fy hunan mas o deunyddiau fel haearn a metal. Yn enwedig dros y blynyddoedd diwethaf, dwi wedi bod yn creu gwaith eitha unigryw. Fel chi'n gweld tu ôl i fi, dwi'n gweithio yn Coleg Celf Caerfyrddin a mae'r deunyddiau a'r offer sydd eisiau arna i creu y gwaith ar gael i fi. Felly ar diwrnodau dwi ddim yn dysgu, dwi'n tueddu o fod yn y gweithdy yn creu y gwaith yna. Y prosiect diwethaf nes i oedd y Women's Place, a nes i y perfformiad yna yn Sloss Furnaces yn Alabama tua blwyddyn yn ôl. Oedd hwnna'n perfformiad i wneud gyda menywod yn gweithio gyda'i gilydd, yn twlu ac yn arllwys haearn ar ben amrywiaeth o deunyddiau i wneud ar gartref, so felly fel domestic objects na beth o'n i'n defnyddio. Ges i arian i fy mas i America, nôl yn 2019 wrth y Cyngor Celfyddydau Cymru. Ges i'r International Arts Fund, oedd hwnna'n rhoi arian i fi gallu trefeili mas na a ffindio rhywle i aros. Oedd Sloss Furnaces yn rhoi'r deunyddiau i fi i cael wneud y perfformiad yna. Roedd e'n cais eitha galed ac yn eitha hir i wneud. O'n i'n gweithio gyda mentor ac o'n i'n jyst yn mynd nôl ymlaen. Oedd hi'n rhoi'r arbwd yna i fi trial cryfhau'r ffurflen. Mae amrywiaeth o fferddi dod o draws comisiynau a profiadau fel artist. Fel enghraifft, dwi'n dilyn lot o pobl ar social media, Instagram ac yn y blaen. Mae lot o galeriau ac artistiaid yn hybu'r gwaith. Os chi'n trial ffindio unrhyw fel swydd neu gwaith i roi mewn i galeri ac yn y blaen, mae amrywiaeth o llefydd gallwch chi edrych. Mae lot o artistiaid rwy'n nabod wedi subscribo i Artist Newsletter ac hefyd rwy'n annog myfyrwyr i wneud yr un peth.